Дарослыя, дзеці, спевакі, музыканты і танцавальныя калектывы, а яшчэ валанцёры з дабрачыннай арганізацыі «Сэрца дзецям». Усе яны сабраліся, каб падтрымаць хворых дзяцей, тых, каму неабходна паліятыўная дапамога. Две пары организаторов. Это, опять-таки, Русь молодая и мы. Мы выбрали один девиз сейчас. Это если ребенок болен, это не значит, что ему нельзя помочь. Вот. И это важно. Важно донести до людей то, что нельзя не помогать детям больным. Порой это генетические заболевания. Порой дети находятся, ну, как говорят, между небом и землей. Аб'яднанне «Сэрца дзецям» падтрымлівае сем'і дзяцей са складанымі хваробамі, словам і справай. Яны арганізоўваюць ранішнікі і прыязджаюць на дом, збіраюць грошы на медыцынскае абсталяванне і на лячэнне. Вось і цяпер усе сродкі, сабраныя падчас канцэрта, пойдуць на дапамогу канкрэтным дзецям і на канкрэтныя мэты. Прозрачность вот этих мероприятий – это залог успеха, вот прежде всего. Мы ничего не скрываем, сколько жертвуют люди денег. Мы выставляем это все в социальных сетях, полнейший отчет. Матэрыяльная дапамога важная складаючая, але, кажуць бацькі, галоўнае, што ёсць яшчэ і маральная падтрымка. Мы сейчас не одни, мы сейчас под таким защитным крылом, и что мы все можем сделать. Мы не одни, мы сила. Тяжело морально и психологически воспитать и вырастить таких детей. Благодаря вот благотворительной организации «Сердце детям» и молодежной организации «Русь молодая» они очень нам помогают и морально, и финансово. Валанцёры і артысты – людзі неабыякавыя. Іх аб'ядноўвае жаданне дапамагчы. Мы собираем деньги, которые потом перечисляем детям, или покупаем игрушки, которые потом передаем им, или на лечение им передаем, или на какие-то вещи, которые им просто облегчают им жизнь. Каждый человек может внести вклад не только в волонтерской деятельности. Просто надо, во-первых, этого захотеть, чтобы была взаимная отдача вот той доброты, той взаимоотношений, которые мы дарим людям, и люди дарили нам. Хто, калі не мы? І кожны ў сілу сваіх магчымасцяў здольны далучыцца да такой справы. А малой дапамогі, як вядома, не бывае. Это очень прекрасно, что есть оптимизм, что есть задор такой у людей. Спасибо им большое. Татьяна Колокольцева, Роман Филютич, телерадиокомпания «Брест».